Tele ado urang jua minyak ah. Wajar sosak, minyak abih ko. Nak kayu takanyo. Aja. Ai, ado jua minyak, Mak? Ndak ado, motor kopi siko. Copek lah, ha, den kopi bajak ah. Ya, ya, ya. Bara saliter? Yo. Ha, tu, bara minyak saliter kini? Hah? Bara minyak saliter kini? Minyak 40.500, upah lansir 500 tu. 40.500? Yo. Upah lansir 500. Mahal eh. Datang lah pagi, kini pagi juo di siko juo. Sakali ajo pagi ka mandi. Lah kini pagi, siang lah pagi dulu liak. Tambak lah bungo tu. Tambak bungo tu, siap teknologi tu. Arah. Ini berita terviral abad ini loh. Ya, di sawah cako bapuan, Pak. Payah bona. Mobil pembawa jenazah terperosok ke dalam jurang. Tiga orang melarikan diri, dua orang kabur dari lokasi. Korban dinyatakan hilang semuanya. Ndak ado nan maangek berita ko kah? Maangek je tamangang koran, eh. Koran. Harga minyak dunia dinyatakan naik 300%. 30%. 30%. Membuat masyarakat terpekik-pekik semuanya. Oke, ang kindaknyo bakujuik ko buliah ko. Minyak yo naiak baru. Sumber daya alam banyak ditemukan di Pulau Sumatera, sedangkan sumber daya manusianya kurang. Iko sumber daya manusianyo kurang atau pengelolaannyo yang kurang kah? Inyo lah, suara nyo gilian lah. Baa nyo gilian. Itu ado minyak naiak jam 2 ko malam. Ado isi minyak Honda panuah-panuah lu. Iyo, parah. Ah, nah, kono jaringan sini manggaling minyak tu deh. Wah, iko kah. Hancua nagori gile. Ari iko monang ini. Kiamat ari gile kah? Iko nak kancang angin. Alah, ado pemerintah tu nak mungkin nah. Inyo pandai nimbun minyak pulo. Cang minyak ka maha lai, elok. Oh, Pertamax tu bro kah? Ha. Siang 26 satangah bali leh. Kini bali 5 ribu lo, nak sampai dulu lah. Diskon lah. Bali dia. Kareta di ma ni? Oh, iyo. Alah, lu untuak siang ajo. Nyak kami ko nanyo dalam mana. Suruah pokok lu tu siang, tambah sikit. 3 hari kali ndak ado boli Pajero boli. 3 hari 4 hari lah. Eh, misuak tu. Dilarang merokok di area SPBU. Oh, iyo, yo. Ko nak SPBU dio lah. SPBU nak buliah merokok. Eh, Honda konciang tu, pai bajak Honda, bia minyak. Bajak sosak lah, minyak. Ado minyak ah. Masuak lah. Nak pai batakanyo. Aja. Ai, ado jua minyak, Mak? Ndak ado motor kopi siko ah. Copek lah, ha, den ka pai bajak ah. Eh, ya, ya. Bara saliter? Yo. Ha, tu, bara minyak saliter kini? Hah? Bara minyak saliter kini? Minyak 40.500, upah lansir 500 tu. 40.500? Yo. Upah lansir 500. Mahal eh. Ibarat dari pemerintah mano dia tu? Piti dia ndak ado dah, piti dia saketek dia nambah set. Bara itu yang? Oh, piti dia nah. Ah, ini usaha. Copek lah. Ndak jua sering jua situ dah minyak. Lah dapek banyak ah. 500 itu untuang ande nang yo dah. Mak, piti 500 lah ado. Untuang ajo, itu pokok dia madang. Oh, kan untuang paralu dah. Aduh, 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 aduh. Copek lah. Ndak, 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 ndak. Oh, ilang. Cari minyak lain, dang. Ya, amik, Mek. Oh, bajak. Diam. Tahu lu deh, baru. Oh, kenyak lang. Bara, pitiang, bara kenyak, bawa, bawa, bawa kenyak. Tapi ndak dapek cako. Kenyak, aduh, Pek. Bara ado pitiang, eh? Ah, ni kecek kan. Ah. 10.000 piti dah, nah, nah, nah. Bara? 10.000. Palansir dah ado. 500. Untuang kan ado. Ai, ai ado untuang 500 nyo. Nyan lu. 500. Bara ado piti? 10.000. Ha, 500 nyo. Ko 500 nyo? Yo. Tu iko untuang nah. Yo. Ya, ya. Heh, tarusak dah kalian nah. Iyo, iko lubang aga. Hah? Iyo, iko lubang aga. Anak pen sakali Honda baru. Balik situ 10.000, Mak. Jangan ngecek, Kang. Minyak mal. Minyak, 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 minyak. Iko sodang sampai minyak lah naiak. Bagi indak dang lah. Ang bai kaliliang Jawa ko bisa ayo tu kah? Jawa mah. Jawa pek rumah. Lah den kukuik ajo, ayo dang lah kah. Lah baok lah itu pulang, lah den kukuik tu ka rumah ko baliak. Ha. Lah pai dang lai, lai, sampai dang nyo pulo lah. Kok tak sampai baliak ko lek ka mak? Ha? Tak sampai. Ai, sampai bagi ndak dang ko lah. Kamu tu iduik ni tu. Yo lah minyak. Eh, ndak dang pulo lah, kasih pulo urang. Ah, ndak dang lah. Kasih mak. Minyak jako, minyak jako. Oi! Oi! Jalak di. Jalak di. Yo, kes yang bayia minyak den nan bao. Eh. Bayang, eh. Minyak sabotol, eh. Bali minyak mak saderegen. Ah, ini ko poi le. Satolu untuang lah 4.000. Hei, hei, hei. Dompet den cako gak cicia pulo. Ah, minyak abih. Piti tingga ado sanga lo leh. Kalian lagi ang piti pai lanjo ka balai ko nak? Pak, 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 minyak, Pak, Pak, Pak. Hah? Minyak, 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 minyak. Buliah lanjo nen. Minyak, oh, minyak. Ilah lanjo nen. Ilah do simpo di. Ngecek lo jan apak jan jiang leh, roti tu apak tu. Ngecek, anu, bia tu urang nah. Bara dang saliter? 2.000. Bara? 2.000. 40.500 minyak saliter. Eh, baa apak dah dah. Di piti den di dalam dompet den tu dia cicia pulo, nok be ma apo apak dah noh. Bulan-bulan macam ah. Tambah banyak lah mati, Pak, aduh. Ayo, ayo, ayo. Kepala hansir mati yang ah. Pak. Ai, ai. 2.000 minyak 40 saliter kini dang. Iyo, saritu ado den piti baru nampak. 2.000. Pancian barek saketek pun nampak. Nan paralu ko ndak iduik nang. 2.000 saritu. Tak sampai ka sumbu nampak ko, Pak. Nan ko ndak iduik ka. Aku ado nan di papi den iduik nan gange dang, ndak iduik. Jadi, jadi, dapat nan tangani lah. Jadi. Imbau ka sasado-sasado ne dang, urang kampuang bagai ha. Jadi apak nan koje ko ga. Ha, mamokiak nampak kan? Nanti yo. Ha. Ha, makan nak gini dah, mana jayuang je dia. Yo, bayar apak kira lah, Pak. Eh, pai, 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 ah, makasih banyak, Pak. Ha, untuangnyo jo lagi, eh. Baa sampai sikonyo, Pak? Hah? Baa sampai sikonyo? 2.000 pitiang angkau jauah-jauah lo jalan nang. Apo ilang kan? Ancak minyak tanah den bali ko deh, dapek juo sabotol dek nyo. Tangah siram ondang-ondang lagi, Pak, leh. Bedang. Eh, abih pulo minyak ondang tadi, kunik bona cako. Buah sakali cako, bali 5 liter pulo, ni lah abih lo. 2 jam makan aku. Eh, makan. Sampai sana. Apo kaki den? Tapinggang pai lari. Dah baliak ka padampuan ni, nak onda ni. Lah, dia nak mikir-mikir ni, nak minta-minta ni. Ada pinjam-pinjaman onda ni urang ni. Abih urang onda ni. Lah, agak turun ni, aku setik ah. Ini ada setik ah. Mak! Dah minyak mak, penuh, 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 penuh. Penuh? Ya. 42,5 juta. Bara ko nek dengar kalau penuh? Penuh? Penuh tu. Ya. Banyak bikin ni. Ah, ini bikin dulu sayo yang. Ah, banyak bikin jadi lah. Bang, bang, juang kicu. Lapo dah matang ah, ha. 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 Ko piti a ko? Iko amak nak obi deh. Ndak, ndak, ndak. Dah bayia iko, bayia den tingga lu aku. Ko kartu bank, kartu bank. Ko, ko, ndak, ndak, ndak. 5 juta isi dak, 50 juta. Tingga, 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 itu. Dompet amak tingga. Lamo dah. Ko, ko, den kalau ndak, babalian. Cicong ban, maksud ko? Ko piti den. Iyo, masa iyo itu den tingga nah. Iyo. Ah. Walah gaek. Pretong mano? Ah. Nah. Payah bagi batutuik ah, dek panu. Sorang nyang lah itu dah. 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 Laku nak ah. Min. Lu pulang lu. Eh, poi lu ah. Pulang. Kok nak paja iko ko dah? Dan bali minyak 2,5 je ko. Ah, kalau korang sakik no pihak iko ko. Udah bisa tu minyak semajak tadi, ya? Bisa, bara? Ah, bara liter dah? Sajerigen tu sadonyo. Eh, badan. Kolak, ang. Eh. Ah, dang. Bali minyak dah nah. Untuak sajak. Tu iyo tu untuak sajak bara liter? Tu bisa untuak sajak ah. Sadonyo dah. Ndak paralu pakai roda sajak tu. Eh. Ang isin kuah, tumbuah sayur urang, nak korek tiningo dendang. Lah jadi ka Petombang ah? Jadi. Ha, ini nak dah. Bara liter? Sadonyo dah. Iyo, 40 ribu mati liter, mati palansir. Diskon ado banyak, Man. Hah? Iyo, kalau bali sajerigen ko bisa kali-kali 35. Bara? 35 satangah. Oh, 35 satangah. Eh, mati tu dek nang. Ndak boleh rapek tu. Kurang sikit lagi. Hah? Eh, mamoneh deh, Jong. Deh, mamoneh, Jong. Deh, mamoneh lo. Hah? Baiklah, sabar, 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 iya dah. Awak dah, dah. Lamo mah. Kali deal tu. Hah? Eh, deal tu kah? Yo, ha. Orang sado nah. Baden yang masuk si bajang. Minyak ka mahal, eh, elok. Nah. Ayo, ya. Tu iko lah masuak ah. Oi. Ko, ni dah ni ah. Pertama. Iyo, itu minyak maha.